jedzą, piją, lulki palą. Tańce, hulanka, swawola. Ledwie karczmy nie rozwalą. Ha, ha, hi, hi, hejże, hola! Twardowski siadł w końcu stoła, podparł się w boki jak basza. Hulaj, dusza, hulaj, woła. Śmieszy, tumani, przestrasza. Żołnierzowi, co grał z ucha, wszystkich łaje i potrąca, świsnął szablą koło ucha. Już z żołnierza masz zająca. Na patrona z trybunału, co milczkę wypróżniał rondel, zadzwonił kiesą pomału, z patrona robi się kondel. Szewców nos wyciął 3 szczutki, do łba przemknął 3 rureczki, cmoknął cmok i gdańskiej wódki wytoczył ze łba pół beczki. Wtem gdy wódkę pił z kielicha, kielich zaświstał, zazgrzytał, patrzy na dno, co u licha, po coś tu kumie zawitał. Diabli, kto był wódca na dnie? Istny Niemiec, sztuczka kusa, skłonił się gościom układnie, zdjął kapelusz i dał susa. Z kielicha aż na podłogę, pada, rośnie na 2 łokcie, nos jak haczyk, kurzą nogę i krogulcze ma paznokcie. A, Twardowski, witam bracie, to mówiąc bierze obcesem. Cóż to, czyliż mnie nie znacie? Jestem Mefistofelesem. Wszak ze mnąś na łysej górze robił o duszę zapisy. Cyrograf na byczej skórze podpisałeś ty i pisy. Miały słuchać twego rymu. Ty, jak 2 lata przebiegło, miałeś przyjechać do Rzymu, by cię tam porwać jak swego. Już i 7 lat uciekło, cyrograf nadal nie służy. Ty czarami dręcząc piekło, ani myślisz o podróży. Ale zemsta, choć leniwa, nagnała cię w nasze sieci. Taka czmarzyń się nazywa. Kładę areszt na waszeci. Twardowski ku drzwiom się kwapił, na takie dictum acerium, diabeł za kunszt ułapił, a gdzie jest nobile verbum? Co tu począć? Kusa rada, przyjdzie już nałożyć głowę. Twardowski na koncept wpada i zadaje trudność nową. Patrz w kontrakt, Mefistofilu. Tam warunki takie stoją. Po latach, tylu a tylu, gdy przyjdziesz brać duszę moją, będę miał prawo 3 razy zaprząc ciebie do roboty. A ty najtwardsze rozkazy musisz spełnić co do joty. Patrz, oto jest karczmy godło. Koń malowany na płótnie. Ja chcę mu wskoczyć na siodło, a koń niech z kopyta utnie. Skręć mi przy tym biczyk z piasku, żebym miał czym konia chłostać. I wymuruj gmach w tym lasku, bym miał gdzie na popas zostać. Gmach niech będzie z ziarnek orzecha, wysoki jak szczyt krępaku. Z brud żydowskich ma być strzecha, pobita nasieniem z maku. Patrz oto na miarę ćwieczek, cal gruby, długi 3 cale, w każde z makowych ziareczek. Wbij mi takie 3 bratnale. Mefistofil duchem skoczy, konia czyści, karmi boi, potem bicz z piasku utoczy i już w gotowości stoi. Twardowski dosiadł biegusa. Próbuje podskoków, zwrotów. Stępa galopuje, kłusa. Patrzy, aż i gmach już gotów. No, wygrałeś, panie bisie. Lecz druga rzecz nieskończona. Trzeba skąpać się w tej misie. A to jest woda święcona. Diabeł kurczy się i krztusi, aż zimny pot na nim bije. Lecz pan każe, sługa musi. Skąpał się biedak po szyję.
Wyleciał potem jak z procy, otrząsnął się, parsknął raźnie. Teraz jużeś w naszej mocy, najgorętszą odbył łaźnię. Jeszcze jedno będzie kwita, zaraz pęknie moc czartowska. Patrzaj, oto jest kobieta, moja żoneczka, twardowska. Ja na rok u Belzebuba przyjmę za ciebie mieszkanie. Niech przez ten rok moja luba z tobą jak z mężem zostanie. Przysiądz jej miłość, szacunek i posłuszeństwo bez granic. Złamiesz choć jeden warunek, już cała ugoda za nic. Diabeł do niego pół ucha, pół oka zwrócił do samki. Niby patrzy, niby słucha, tymczasem już blisko klamki. Gdy mu Twardowski dokucza, od drzwi, od okien odpycha, czmychnąwszy dziurkę od klucza, dotąd jak czmycha, tak czmycha.